Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. O wielki Janie, szlachetny pasterzu, chóry aniołów oddają Ci hołdy. Złączeni z nimi pragniemy Cię, Mistrzu, sławić pieśniami. Z zapałem głosisz złotymi ustami słowa miłości dobyte ze źródła hojnego serca, lecz także z odwagą gromisz występki. Wszelakiej cnoty przejrzyste zwierciadło, świecisz przykładem swojemu ludowi. I tak jak Paweł z radością się stałeś wszystkim dla wszystkich. Niezłomny w walce, nieczuły na groźby, gniewu monarchy dostojny wygnańcze, do męczenników podobny cierpieniem, chwałą jaśniejesz. A teraz pomóż nam swoją modlitwą, do tronu Boga przystąpić z ufnością i razem z Tobą wywyższać Go hymnem wiecznej miłości. Amen. Tobie chcę śpiewać, o Panie, będę szedł drogą nieskalaną. Będę śpiewał o sprawiedliwości i łasce. Tobie chcę śpiewać, o Panie, będę szedł drogą nieskalaną. Kiedyż Ty do mnie przyjdziesz, będę chodził z sercem niewinnym. Wewnątrz swojego domu nie będę zwracał oczu ku sprawie niegodziwej. W nienawiści mam czyny przestępcy. Nie przylgną one do mnie. Przewrotne serce będzie ode mnie z daleka. Tego, co złe, nawet znać nie chcę. Zniszczę każdego, kto skrycie uwłacza bliźniemu. Pysznych oczu i serca nadętego nie zniosę. Oczy swe zwracam na wiernych tej ziemi, aby ze mną zamieszkać mogli. Ten, który kroczy drogą nieskalaną, będzie mi usługiwał. Kto knuje podstęp, nie zamieszka w mym domu. Nie ostoi się wobec mego wzroku, kto rozgłasza kłamstwa. Każdego dnia będę tępił wszystkich grzeszników ziemi. Wypędzę z miasta pańskiego wszelkich złoczyńców. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Tobie chcę śpiewać, o Panie, będę szedł drogą nieskalaną. Nie odbieraj nam, Panie, swego miłosierdzia.
Błogosławiony jesteś, Panie Boże naszych ojców, i pełen chwały. A Twoje imię jest błogosławione na wieki. Jesteś sprawiedliwy we wszystkim, coś uczynił z nami. Wszelkie Twoje dzieła są pełne prawdy, Twoje drogi są proste, a wyroki najsłuszniejsze. Myśmy zgrzeszyli i popełnili nieprawość, odstępując od Ciebie, we wszystkim przewrotność okazaliśmy i nie słuchaliśmy Twoich przykazań. Nie opuszczaj nas na zawsze i ze względu na świętość Twego imienia nie zrywaj Twojego przymierza. Nie odbieraj nam swego miłosierdzia. Przez wzgląd na Abrahama, przyjaciela Twego, Twojego sługę Izaaka i Twego świętego Izraela, im to przyrzekłeś, że rozmnożysz ich potomstwo jak gwiazdy na niebie i jak piasek na morskim brzegu. Panie, oto jesteśmy najmniejsi spośród wszystkich narodów. Oto dziś jesteśmy poniżeni na całej ziemi z powodu naszych grzechów. Nie ma już władcy, proroka, ani wodza, ani całopalenia, ani ofiar, ani daru pokarmów, ani kadzenia. Nie ma gdzie złożyć Tobie daru z pierwszych płodów i doświadczyć miłosierdzia Twego. Niech jednak dusza strapiona i duch uniżony znajdą upodobanie u Ciebie, tak jak całopalenia z baranów i cielców i tysięcy tłustych owiec. Niech się dziś stanie nasza ofiara dla Ciebie i spodoba się Tobie, bo ci, którzy ufność pokładają w Tobie, nie zaznają wstydu. Teraz zaś z całego serca idziemy za Tobą, odczuwamy lęk wobec Ciebie i szukamy Twojego oblicza. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Nie odbieraj nam, Panie, swego miłosierdzia. Boże, będę Ci śpiewał pieśń nową. Błogosławiony Pan, opoka moja, On moje ręce zaprawia do walki, moje palce do bitwy, On mocą i warownią moją, osłoną moją i moim wybawcą, moją tarczą i schronieniem. On, który nam poddaje ludy. Panie, czym jest człowiek, że troszczysz się o niego? Czym syn człowieczy, że Ty o nim myślisz?
do tchnienia wiatru podobny jest człowiek. Dni jego jak cień przemijają. Nachyl swych niebios i zstąp po nich, Panie. Gór dotknij, aby zadymiły. Rozprosz ich uderzeniem pioruna. Wypuść swe strzały, by ich porazić. Wyciągnij swą rękę z wysoka. Wybaw mnie z wód ogromnych. Uwolnij z rąk cudzoziemców, tych, których usta mówią kłamliwie. A prawica się wznosi do fałszywej przysięgi. Boże, będę Ci śpiewał pieśń nową. Grać Ci będę na harfie o 10 strunach. Ty królom dajesz zwycięstwo. Tyś wyzwolił Dawida, swego sługę. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Boże, będę Ci śpiewał pieśń nową. Rzetelnie poznałem mądrość. Bez zazdrości przekazuję i nie chowam dla siebie jej bogactwa. Jest bowiem dla ludzi skarbem nieprzebranym. Ci, którzy go zdobyli, przyjaźń sobie Bożą zjednali. Podtrzymani darami, co biorą początek z karności. Mądrość świętych głoszą narody. Mądrość świętych głoszą narody. Kościół sławi ich wielkość, głoszą narody. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Mądrość świętych głoszą narody. Mądrzy zabłysną jak wspaniały firmament, a ci, którzy nauczyli wielu sprawiedliwości, będą świecić jak gwiazdy na wieki. Błogosławiony Pan Bóg Izraela, bo lud swój nawiedził i wyzwolił, i wzbudził dla nas moc zbawczą w domu swego sługi Dawida, jak zapowiedział od dawna przez usta swych świętych proroków, że nas wybawi od naszych nieprzyjaciół i z ręki wszystkich, którzy nas nienawidzą, że naszym Ojcom okaże miłosierdzie i wspomni na swe święte przymierze, na przysięgę, którą złożył Ojcu naszemu Abrahamowi. Da nam, że z mocy nieprzyjaciół wyrwani, służyć mu będziemy bez trwogi, w pobożności i sprawiedliwości przed Nim po wszystkie dni nasze. A Ty, Dziecię, zwać się będziesz prorokiem Najwyższego, gdyż pójdziesz przed Panem przygotować Mu drogi. Jego ludowi dasz poznać zbawienie przez odpuszczenie grzechów.
dzięki serdecznej litości naszego Boga, z jaką nas nawiedzi z wysoka wschodzące słońce, by oświecić tych, co w mroku i cieniu śmierci mieszkają, aby nasze kroki skierować na drogę pokoju. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Mądrzy zabłysną jak wspaniały firmament, a ci, którzy nauczyli wielu sprawiedliwości, będą świecić jak gwiazdy na wieki. Z wdzięcznością uwielbiajmy Chrystusa, dobrego pasterza, który oddał życie za swoje owce. Zanośmy do Niego pokorne błagania. Otaczaj opieką lud swój, Panie. Chryste, Ty przez świętych pasterzy objawiłeś swą miłość i łaskawość. Obdarzaj nas przez nich swoim miłosierdziem. Otaczaj opieką lud swój, Panie. Ty przez swoje sługi pełnisz nadal misję pasterską. Sam kieruj nami przez naszych pasterzy. Otaczaj opieką lud swój, Panie. Ty byłeś w swoich świętych lekarzem ciał i dusz ludzkich. Umacniaj w nas życie Boże i prowadź nas drogą świętości. Otaczaj opieką lud swój, Panie. Ty przez roztropność i miłość świętych pouczałeś swoją owczarnię. Spraw, abyśmy przez naszych pasterzy stale wzrastali w świętości. Otaczaj opieką lud swój, Panie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Boże, mocy ufających Tobie, Ty sprawiłeś, że święty Jan Chryzostom wsławił się wymową i męstwem w znoszeniu prześladowań. Oświeć nas jego nauką i umocnij przykładem nieugiętej cierpliwości przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.